Guarani Mborayhu. Guaranimegua Podcast. Mbo'ehára Viviana Cáceres ndive. Luisõ rehegua kyhyje mombe'upy ha'e umi mitãnguéra ohendusevéva chéve g̃uarã. Chemínteko che michĩrõ guare upéicha va'ekue che angirũnguérandi. Rohenduseterei mombe'upy imandu'áva hese. Ñahendumi kóva táva Luque-pe oiko va'ekue. Oñemombe'úva Miguel Ángel Meza ha Guillermo Sequera-pe ohai hag̃ua hikuái. Karai Vito. Ko káso omombe'u chéve peteĩ kuñakarai omendaramoitépe guaréje. Ha'e ha iména ndajeko oikóraka'e Fracción Primavera-pe, táva Luque-pe, dieciocho febrero-pe, ro'yrã 1955-pe guive. Upérõ guare oĩ ndajeko peteĩ karai hérava Vito. Peteĩ pyhare pytépe osẽ karai Vito hógagui ha hogaygua ndoikuaái mamópa oho. Upéi omopy'ỹivéma. Ha'e noñe'ẽguasúi voi. Ha'e ndajeko hesa'yju, ipiru ha kirirĩhápe oikóva. Upeichahágui peteĩ ára ou umi kuñakarai oikóva hóga jerére ha he'i karai Vito rembirekópe. Ndéiko nerehendúi aipo Luisõ rehegua? Oparupiete hína upévarente oñeñe'ẽ. Ña Luisa, karai Vito rembireko, oñembotavy chuguikuéra ha oike ikotýpe. Upéi peteĩ jey karai Vito osẽ jeýma oho. Ha are riremínte ojehecha peteĩ jagua guasu hũ vera, ine ha ivaíva, oikéva hína ña Luisa kotýpe ha nosẽvéi. Ambue ára pyharevépe opu'ã karai Vito ha ojapo ka'ay peteĩ páva guasu renyhẽte ho'u hag̃ua. Umi oikóva hóga jerére opekáma hese ára ha pyhare. Ha'ekuéra oñopytyvõ pyharekue opeka hag̃ua Luisõre. Ha he'i hikuái karai Vito ha'eha. Ambue pyhare, hembireko ha ta'yrakuéra oke jave okápe, upe jagua guasu ijuku'a ha ojere hesekuéra. Ha upéi oike ikotýpe. Ña Luisa oñandu upe oikéva. Omaña ijykére ha ndaipóri iména. Ha upémarõ oho hapykuéri ha ohecha pe tymbágui oikórõ mbeguekatu ohóvo iména. Karai Vito. Ha oñemondýi. Upépe ae oguerovia upe oje'éva, imenahápe Luisõ. Ña Luisa omongyhyje chugui imembykuéra ha omondo chupekuéra oke hag̃ua jepi ijarýi rógape. Upéije oñe'ẽ porã iménandi. Karai Vito he'i ndajeko ndojuhuiha ojesalva hag̃ua ha upévare oho tyvytýpe. Ha ou jave hógape, ojere hupáre. Vymíntema ojejoko ani hag̃ua oherétei ita'ýra syva. Ỹrõ oipota opu'ã ohasa hag̃ua hakambykua rupi. Mayma oikuaáva he'i ña Luísape osẽ hag̃ua hógagui. Ha'ekuéra omongaraika mboka ra'ỹi ojuka hag̃ua Luisõme, opytu'u hag̃ua chugui hikuái. Ña Luisa ndoikuaái mba'épa ojapóta. Ohayhu iménape ha upémarõ pe pyharevépe. Voi porã oñepu'ã mboyve osẽ oho iménandi. Ha avave ndoikuaavéiva chuguikuéra mba'eve ko'ag̃aite peve.